Kardom, neli Biren Singh Enghi. Jirpo atum, neli nanglitum aphan puthot KAT News ahongjai along inut abang aphan nangvanpilo. Lake ilitum kadokave o kimi atum, Karbi ove kimi atum alangli along kacharlidun nangji ason dopik, alangli along kapholodun nangji ason dopik. Alangli akai along keklem kedam pen alangli penang amethang aphan aphrang cheponnon pen Karbi akhei aphan sitame anong vanpilo pusi alangliphan neli nangvanpilo, alangli along kacharlidun nangji dopik pusi neli ning thelo. Nangtum kadokave sitame Karbi riso ejang atum labangso neli pini nangkevanpi a video mate kachingki chethan alamthe labangso ajai mek abang nangtum lang pajut ponpo. Lasi lahelo jirpo atum, neli nangkevanpi labangke akehai Longsing Teron. Longsing Teron pudamlo pulotangte ke-ongdung atum ke chinilo, lapen sitame rong arlo lapen atok ajo riso ejang atum abangke alangliphan chini-o-et tahai lang mane. Sa alangli ke keklem kedam amo pulotangte lake non Karbi alam kechan nangji pu along Karbi Language Development Board a chairman ta manlo, lapen ke hala Center for Studies Karbi Language pu labangso alang ta alangli penang chepaduklo. Lasi langdam nangji nangpaklangpo, lahai kadokave ke alangli keklem kedam pen kelong aphuthaklo pusi neli alangliphan alam akai lamu alangli bihek pen non an kosonson si kopi kopi ke keklem kedamsi alangli lapu-an aphrang dun ma, nangchethan-ik tha. Angton pen than-ikji pulote lake ding than than sitame, mane neli kamatha dam abangke nangliphan neli nangtheklonglo, nangli lam jongsi chethanlo pulotangte ilitum Karbi ariso ejang atum, ove kimi atum nangcharlidun pen aphrang damji. Labangso kamatha pensi neli nangliphan pini nanghanglo lapen ke thihek pen nangli. Ale thihek pensi neli thanpo. Kechengsi lahenlo, neli kadokave aphan kepu-i abangke ilitum kachepaduk helo. Ajat si ma pachunji pute chepadukpik nangji. Ningding-o nangji. Nirsip nangji ya. Nirsip nangji. Laso abangsi neli ke ning, laso sense si klem nangji pusi aphrang pen tama. Si neli ke pudamlo pute neli ke kepaphipik adim, Dhansiri pu Nagaland ahoi anat along. Rong arlo hadak thangta ave, current ave, tovar ave, lason ajo si mang atheklo, dak pensi vanglo. Pen keboidet, lasonsi vanglo, dak Diphu school along charlidunlo. Diphu charlidet pen college ta daksi dunlo. Lason thaksi neli abangke non bihek pen ta kacharlidunlo-i. Si bihek pen lasonlo neli kechoklemdun, high school charlibom pen ta neli hem kachelang manam asai klem nang arpu do babu. College charlibom ta neli Diphu Government College along ta kacharli aphan pu neli alomso sakori ta klemlang. Ningkan hini re beng bak do neli keklem. Lason thaksi song angbong kacharliji lo aphan. Si song angbong neli akibi atum aphan nangtu korte bang song angbong atum aphan ta pacharlilo. Methang ta chongdat nanglo, methang ta charli nanglo, chongdat nanglo. Korte atum aphan akibi atum aphan ta pangreng nanglo. Chevora nanglo. Si neli ke keklemkle ason thangta avelo. Pudamlo pulo. Sai do chetukidunlo, nempo chetukidunlo. Pen ke bojar hithi along han cheta chejordunlo. Som pen danglok keklem me ason an neli klemlap. Hadak chephang chepajirmilo pute dinglo. Si lalo lapen det ke aphi neli piso endetlo. Degree charlibom, neli piso endet si degree ta ke-un. Master ta neli so si ke-un. Laso pensi master chepo complete. Amatsi non la-an klemlo, amatsi neli ajat le klem sita neli matha pame pensi keklem, pen neli nirsip titi. Menmen o-e. Kalang. Pen lak tongte. Pen ining run tongte. Kopima keklem nangji pute batai isi hini kechunche sita, neli ke ining sun run-i. Neli ke klem arat, chepaningding arat pen isi klemji pute isi nirsip titi ya. Amatsi kacharli ta asonlo, neli ke ajo ajo si charlilo. Son thaksi ajat aklam ta asonlo. Itivet son thomphli pusi keklem na. Lapu yo. Lasi laso chepaningding, chepaningjon, chepaduklo te majok sitame ke-un-eji ason ke ave pusi neli ke matha. Non an nangli keklemdun tang arpu amukha jongsi nangli chelakhalo pute kopi pilo klang ke? Arpu ke neli ke keklem ke dopiklo, social ta klemlo. Pen ke jasemet ke social lo. Pen ke isi kachelat, change. Penang ahong klam along neli klem. Pudamlo pote January ahin ta dak neli klemlo. Jalo. Neli social work pu ta penang klemlo. Lasi non neli pudamlo nang Karbi atum keklem Karbi angbong kechengsi pu. Pulo nang, neli aphrang LST Enterprise pu. Music ahin. Acha. Lata neli album throksi 1997 pen 2000 an lalo pulote lake, la-an ke pen neli ajahak Doordarshan aphan ta selamlo. Karbi angbong neli matha haso album throksi kepaklang ke neli kechengsi. Acha, Karbi angbong. So phit ke neli Guwahati along cassette distributor All Assam, lata klemlang. Lason thaksi, lata Guwahati ke neli kecheng anlo. Journalist along nangluchok ta son nangthaklo. Karbi newspaper along, daily newspaper pu. Angbong, thekar. Daily pu newspaper pong pong Karbi Star cheng ke neli lo. Acha. Laisi lo. Lapen then neli university angdeng along court member abangke penang dolo. Seta EC member pulo ma neli kechengsi lo. Neli aphrang avelang pusi matha, non neli phit inut dolo. Acha. Guwahati University along, neli Dibrugarh University. Lata neli Karbi ke neli lang pusi matha. Son thaksi, All Assam Karbi, sorry, Journalist Association ko President Central Committee along kemacheng Karbi ke neli pulo na. Pen All India along Newspaper Association, government recognized. Non neli secretary hadak ta, lasi lata neli Karbi ke neli kechengsi pusi matha. Acha. Son thaksi penang dolang. Neli kevan non la university angdeng along Karbi kepathan. Dibrugarh University, Assam University lata neli cherap. SMIL along ta neli penang chepaduksi cherap chito pen chunlo. Son thaksi non last neli PhD keklem ta Mass Communication along. Assam University Silchar. Dak ta Mass Communication Department along PhD keklem ke Karbi angbong. Karbi angbong ke one and only po bo. Lata neli non anta. Non anta neli la le kasi chemathalo. Son thaksi penang dolang. Pen neli un-an klem ke klem bom neli la. Khei apharman, wah, bah. Khei apharman. Hajar jisa same khei along senong do pulo solon. Lasi lalo alangli akai lamus tame penang nangkethanlo, penang non an alangli kengkam kachejordun. Koso don kam ansi kelema, kopi ajoine si kelema, penang alam alangli nangkethanlo. Seta alangli isi alam abang nangkethan thelang, labang ke neli si arjuthupo alangliphan. Labangso angbong kechun along pulotangte nangliphan ha bihek pen lapen non an kososo apor si komatsi nangkecherapdun kethenei lapen aning nangkerungdun kethenei, komat pensi nangso kacharli along charli ponte neli laso aning nangkerungdun, nangli komat masi chelakha ponji labangso amen abang. Laso along abang ke neli along nangcherapdunpo abang neli do-opo abang alam matha-o-e. Hem asor pen neli hem asor abang kalang. Lake neliphan nangrumdun nangcherap. Neli hem asor abang ke. Lapen akaprek abang ke neli pu nangthurdun, paksi nangkerungdunpo ajat abang neli chetheklong-o-e. Chetheklong-o. Seta kethek kerap abang aphi alam lo. Ekeng nangkerungdunpo abang abang te neli penang chechak na. Labang te. Lahelo nangliphan abang ke ako aning nangkerungthu asonsi chemandetlo. Lasonsi chemandetlo. Failure is the stepping stone to success. Pu he. La, la, la. Neli ke lahai pensi mathalo. Lapen English ta asar lamthe do. Bang ko-an ma nangliphan nang-jealous, nangliphan khamkhe, kahingsa, lalote nangthengsong arlo bomlo. Neli ke laso abangsi chematha. Laso abangsi matha, bang laso bang kengkam ke selet ong. Oh, ta mane ne bang penang lelo. Lason abangsi neli matha damrong, chematha damrong ati. Lahenlo neliphan ning kerung pu. Isi bang chethan nangkok alam lahelo. Nangli hem bochi sonsi aren mathadet aphi, nangli chor nangli rup cheridet aphisi nangli lapu-an aphrang kedam pulotangte hedi. Matha meme kadokave atum lang ke un-edet tahai, mane mate ke-unji avarsai chelong. Oh, lalo. Lasi nangli abang ke, nangli chor nangli rup chelongdet aphisi nangli ke. Kalang. Kalang kecharli kecheng ta aphrang kalang lo. Lo, monit atum ke-ongdung Karbi atum kaningje. Neli ke hem dukdet amat charli un-edetlo pu nangkathak. Lasi laso along abang ke neli noya ke-er chedon teke. Chejeng badi ra chejong nang thekthe. Ati kopi apotlo ma neli dukpik pulo lo pote. Neli ta pine pine choklem chep pen ami vak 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 vak. Apen ami ke bang ke bang ke chingthang sandal chethon un move. Laso angbong pen vang aphi piso en kok aphi la ne kesung angbong an ne ke neli master degree ne chepun de. Neli hem chelang nanglang, hem chebo che piso iso chelana chevara nanglang. Anke imumar aphan lana nanglang. Lata neli piso ke enta pudamlo pote hem asor si. Aklengsi apot piso nangpo punsi nangpa-enkok. Neli teng ke elang hem tongte lang. La-an ne ke neli ne ke undet. Lasi akaprek atum ehem dukdetlo, charli un-edetlo. Labang neli kroidunde. Ate neli pen ta lason mesi ke ba. Lapen nangliphan ta nangli hem asor abang. Oh, hem cherap dunpik. Labang te kalang. Kejutsi abang lalo nangli kitap porhepik apotsi, kitap kaporhe pulo tangte la Assam non mate India angkangpi mate along kaprek kaprek a-writer atum komat mate a-writer aphansi nangli ka-follow koson do ma? Kitap neli ke particularly laso writer pu abang ave. Acha. Neli abang ke kopima la kakeme langpo, kitap abang te lang-o neli kako. Mobile lang-o, pen mobile ta neli ke lahai article pini ba news ta langpo ho lason pini akimi a-term longlo pote hadak dam pini. Acha, acha. Lasi neli ke particularly laso writer, laso writer pu neli la jara ta porhi jam. Te non abang aphrang ason li neli novel pini porhi apor. Acha. Aphrang phrang pulote ahok lo, labang ke la neli school ahut abang. Enid Blyton ta ho, pen pipi ne chiti ne lo lahai atum ajak do neli. Lahai atum novel abang te pak ta neli ui. Lahai ke porhi jap, porhi jap. Seta non abang ke lahai apor avelo, lasi ne writer lo. Pu abang ke neli ke son ne thil thik kali. Seta nangli kitap abang porhi-o. Porhi-o. Kopima kemelo te mayong along ta porhi jam ya. Lapu la. To lalo, jirpo atum, neli nangliphan, nanglitum aphan pini nangkevanpi mate pini kachingki, chethan alamthe along nangkevanpi abang lahelo, mo pen neli nangthanlo. Lasi alangli kaningje alam an setame ove kimi atum, kethurmi ove atum aphan isi adon kam keme si alangli nangkeja ponlo, nangkethan ponlo, lasi neli ningthelo, kadokave Karbi Riso Ejang atum setame alangli ta, kedukdet pensi kevang, lapen ke non an lapu an adon kam athak angsong nangkarludun ke kejoi ke kali kachepaduk pensi ala, nangkeli pu alam alangli nangthan pamelo pusi ilitum Karbi akhei atum setame chepaduk nangpo, lapen ke chepalak nangpo, ining ding nangpo, alangli kepu alam setame ilitum varchor isi ta athai ave. Lasi ningthelo, kadokave Karbi ove kimi atum setame, ephrang abang ke ilitum ta, ekhei aphan, elongri aphan, ehem bang hemthe aphan, erong rup aphan, kachinghon pen, kacharli amusa kachepadukdun, lapuson abang ke dopo pusi ningthelo along, alangli along, charlidunpo pusi ningthelo, pini kachingki alamthe abang ke ladak si ingtongvelo, kardom.